Like sa boss Mike ano. Salamat. Boss Mike, puno kayo? May start kami. Wala Emily daw, Doy. Emily. Ayan. Kay ano daw? Kay Emily meron. Para Boss Mike. Ano pangalan ni Boss Mike? Anong pangalan? Pro Gaming. O gaming? Gaming pa. Kailan yun? City na. Yung item. Ang basin ng lion. Wait lang ha, wala pa tumatapa. Ready pa lang. Huwag nyo akong BA. 5, 4, 3, 2, 1, trap left. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na dyan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 7, up, 8, up, buhawi. Huwag kang revive na revive. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Pasok pa yun eh. Ubus pa, 8, 7, 6, 5, Limit doy. 4, 3, Limit? 1. Pwede na, doy. 1, up, 2, Cancel up, ako, gago. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 8, up. Wait lang ha. Dito lang. Tinira na naman ako. Okay, diretso lang ha. Ready. Compress, ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Parita. Go. Wala kaya mix eh. Right. 50, 55 yan. 55. Right. Push na right. 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Ubus pa. 1, up, 2, up, 3, up. Right lang, pasok lang right. Pasok lang right. Pasali nga muna po nito. Right. Lahat cancel mo. Pasok lang right. Pasok lang right. Banata tayo. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Palag. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pwede ka mag-revive rin. Ano? Wala. Tapak mid. Pasok mid. Sige ako din eh. MH. Sige ako. Hindi rin ako. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Wala CD. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Laban pa. Compress ka agad gitna. Yan pa yun may PD. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Wawi, pwede. Revive ka. Sorry. 8, 7, 6, 5, 4, 3, NS pa, 2, 1. Pwede na yan lahat. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Palag lang ha. Mid pa. May portal pa. 1, up. Try ko dun. 2, up, 3, up. Laban lang dito ha. Sige. Compress tayo gitna. Ito, lumaban pa. Compress pa. Dali. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Compress gitna. 3, 2, 1. MH tayo. 3, 2, 1. Tara pa right na. Right. Right, R2. Pwede na gitna yung numero. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Angat. 1, up, 2, up,
3, up, 4, up, 5, Para up, revive bro. Ay gago. red arrow. Patay na red arrow. Patay. Laban pa, defiance pa. 1, up, 2, up. Pasok lang right. May siya ka doy ah. Sige, doy. Ubus kwarta natin. Wala na sila. Laban lang dito, laban lang. Putang ina, patay na naman ako. May dog. Kaya pa right. Gago kasi Hermes. Walang ko. Right, pasok pa. Ano sa kabing? Meron. Gago. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, wala ko rin, MH2, 1, pwede na, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Ang sakit nila gago. Tayo boy. pasok lang right, tara, laban lang. Ano, tayo na dito. Wait lang, right muna. MH tayo, ano, talaga nyo, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, atras na. Back muna konti, 3, 2, 1, tara na, 1, up, 2, up, atras ulit. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na ata to. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Ang cool kasi ni Luga. Parang Diablo. Tayo pa yung binabaran. Baba na lahat. Baba na. Ibaba nyo na yan. Tara, push tayo, mid, left, mid, angat, 1, up, 2, up, 3, up, nasa na kayo nung? Ano, di ko makita eh. Dati, di ata makapasok. Hindi. Pasok lang dito, pasok Pasok kayo lang. may dana ng air. Ito, nakita ko na. Diba re-revive? Ay, gago, cancel. Okay, pasok ko lang. 1, up, 2, up, compress tayo mid, compress. Dito ako sa mid. MH tayo, 3, 2, 1, tara, baba na, palip. Hala ka diha! Nena. 1, up, 2, up, 3, up. Tayo mo naman. Ina mo ka? Say? Angat. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok lang dito, left. Pasok lang. Sinong kayo nakawala? Lasing yun. Laban ha. Palag na, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Yun na naman yung sakit ng karakter ko. Laban lang dito. Putang ina, sino ba nagka-cancel sa akin? Itong puwing. Galing L2. 1, up, 2, up. Remix na, dikit eh. Compress na, ready. MH tayo. 3, 2, 1, tara, baba. Mid. Marami ata. Wala. Left na. Right. Kakapasok lang. 1, up, 2, up, 3, up. Angat na. 4, up, 5, up, 6, up. Diablo. Gate pa. Babay nyo na nga. Punta tayo mid. Pasok mid na matay. Dali.
Punta tayo mid. Punta lahat ng mid. Punta lahat ng mid. Punta lahat ng mid. Pasok mid namatay. Pasok mid. Pasok mid. Nasa left end is. May siya daw. Meron. 3, 2, 1. Tara left na. Left. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Laban lang. Ikaw din, may PD, ah. Tangin na, patay ako. Aray ko, putang ina mo. Pasok lang left. Numero, papasok ka. Ready. 8. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Laban na, gang. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Nasa ka? 2. Ako na. 1. Pwede na. Laban na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Nice one, no? Yung isigaw pala yun. 1. Up. 2. Siyempre. Up. Matik yan. 3. Pa, L2. Up. NIPD Laban pa. Sige pa, NIPD pa daw. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ito pa, double pa, 6. numero. Up. Isigaw mo lang nung. 1. Up. 8. 7. Di pa yan sa 6. 5. 4. 3. 2. 1. Pwede na. Di pa yan. Okay, may siya ka, Beng. Ay, go. Puta. Liit kasi talaga, gago. Skip dun. Pasok lang. Nakikipagbabaran sa akin siya. Oh. Okay ka naman. Napagod. Pagod ka. Numero. Laban. Ang dami pa dito, mga sordi. Wala si shoutout. Nandyan. Ayan na, ready, defiance. Op, wala. Compress muna, MH muna tayo. 3, 2, 1, Wala ka, Beng, pa baba. na-shoutout yan. Baba. Laser. Ayan o, 1. Up. Sige lang, diretso mo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ang dami niyong kalaban. Wala akong mapatay. Di pa kayo nag-laser. Left. Pasok left na matay. May siya ka, Beng. Idoy. Di ko nabilangan yan ha, pero pwede na ata yan, yung mga iba dyan. Tangin na, namatay pa ako dun. Wala ko rin sa tanga. Kumumpress kayo gitna, kumumpress. Ready. Kung may MH na kayo, punta na kayo mid. Angat mid. Angat. Numero. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Sabi ko mid eh. Diablo rin kayo eh, no? Right na. Babalik pa eh, no? Kunwari may lang narinig eh. Sorry na, Beng. Go. Angat. Kung inami ko, ang turo ko. Ayan pa, NIPD pa. 8, 7, 6, MH boy. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. Supremacy. 2. Arto. Up. Think natin. 3. Magwela Up. lang. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tinamaan. Laban pa. Numero pa. Laban lang. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Laban lang. Tangina mo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Laban lang dito. BL. Mahawi ka, BL, bro.
MH tayo, ready? 3, 2, 1, tara baba na. Go, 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 go. Arbing. Supre, sa Ines. Ayun, nasa mid din bro. Left yun eh. Left, mid. Oh, wala. Left. Go, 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 go. Angatin nyo ha. At nasa may mid. Kitang-kita nyo naman yung mid. May mimid. Bubos kay Wawa. Ano pa, may sing pa sa L to ah. Ito na! Oh, yagdan! 1, up, 2, up. Sabi na nga pala. Tangin na. Tangay na kasi ni-scout pa yung sink eh. 7, 6. Oh, compress tayo. Left. Compress. Dali. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara baba na. Go. Nice one. Mid. Ayun o, mid o. Angatin nyo na mid. Super, tsaka ano yan o. Makapal o. Parehas makapal. Angat. 1, up. Numero pa. Pwede na numero. 1, up. 2, up. Wala na sinong Ethereum. Wala, nasa SD campus. Nasa trash talk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na doy. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Laban. Pasok mid, doy. Di makausad ah. MH mo si bro, doy. Sakit. Meron sa'yo sa gitna, oh. Mid lang muna. 5, 4, 3, 2, 1, MH. Tara, palip tayo. Bilis kumabig yung nagmamaneho, ah. L2. 1, up, 2, up, 3, up. Push. L2 pa. Marami pa L2, sobrang dami. O, L1 na tayo. L1 na, Defiance 2 up. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up. Tumistata tayo. 1, up, ay di. 2, up, Pasok 3, up. Pasok L lang, pasok ng L. 1, up, 2, up, 3, up. Nako-operation si Web. Swerte. Ready. Pasok left. Ito ba si bro? MH tayo. 3, 2, 1, tara. All eyes on me. Wala, right na. Dominate gago. 1, up, 2, up, 3, up, 4, Shit, up, talaga. 5, Up up, pa ako. 6, Ikaw up. pa, NYPD ah. NYPD daw, likod. Hindi talaga nun ah. Umangat na. Ayan mo, may sing pa. Kita mo, Payto. Laban lang, right. Laban lang. Oh, ginangin na mo. Napatay pa ako. Right lang to. Papasok pa ata. Supre ah. Ready lang. Yan, tsaka pininjudge na yan. Ready lang. Dito lang muna. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Ayan, mid ah. Ready mid. Angat na mid. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Swerte, pa na BA ko. O, lahat ng may MH. Tara, palip na. Ayan na. 1. Up. Ayan na pala. Pukin ang ina mo. Hindi sinabi ni Aaron. Oo, hindi ako nakatawa. Mid lang. Pasok lang mid. Pasok mid.
Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Left na. Go. Left. Angat. Layo ng city mo, boss. Supremacy. Laban. 1, up. Gago pa ng serpent. Ang ina mo. 3, up. 4, Gago ka up. 5, up. 6, 5, 4, 3, 2, 1. NS pa. Pwede pa NS. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Laban lang. Ang dami pa. Umangat po. Wala na? Swerte. MH mo ron. May MH ka? Mara. MH mo. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba na. Wayan nyo na yan. Nabugaw nyo na eh. Right. Ayan na, nakita nyo NYPD ha. Nasa likod natin ha. Angatin nyo na right. Umangat na kayo mga jablong. Mga jablong. 1, up, 2, up. 3, up, 4, up. Dami pwedeng ireso. Laban lang dito. Laban pa right. Sobrang dami right oh. Sobrang dami pa. Right. Ayan pa, Defiance. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Patay na naman yung dalawa. Laban. MH siya, Doy. Wait lang. Ay, gago ka. Pina-image ako nung. O yun lang sinabi. Nagtatanong ako. Pina-image ako. Aron talaga. Narinig mo naman. Oh, wait lang. Ito no. Halika na dito. 3, 2, 1. Tara, baba. Gago, pumasok pa din pa yun sa right. Sige, dire-diretso lang. Left. Go. 1, up, 2, up, 3, up. Laban ha. Ready tayo, gate. 1, up, 2, akin na. 2, up, 3, up, 4, up. Saan na kayo pupunta? Ina. Ito, flashing sa baba. O sige, clashing daw. Sige, diretso nyo. Wala sila na ipag-flash. Diretso na. Pamid. Angat tayo mid. Wala tayong image. Dali, angat tayo mid. Mid. Ang ina mo. Nasaan na? Kinangina. Pinatay na kayo lahat. Itong FF ka ano? Gaya. Ayaw. Pasok ni Dao. Angat kayo doy. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up. Take talaga kapag pumitik ng kaya. Dali, compress kita. Dali, gagalaw na tayo. Taka na natin, wala akong mabi 3, 2, 1, tara, palep. Oo, kanan. Angat, left, angat. M69, no? Meron, pocket na likod. 2, up, Meron likod. 3, up, Huawei. Nice one. Pasok lang dito. Pasok pa guys, ang daming sa gitna. Ayaw nyo patayin. Anong ganda ng laban ng dalawa. Pa-inspire nga ako doon. Kami siya, Doy. Yan pa, NS pa. O, MS ako. O, yan. Image. Kami siya, Doy. Sorry na. Pa, Defiance pa, gitna. Hagdan.
Pinamabake. 1, up, 2, up, 3, up, Nakatira sa 4, akin up. dun. Nakaliban ka lang. Namatay rin to. Nakaliban ka rin, Nong. Oo. Oo. Emish tayo. Emish mo ron. Tara, baba na, baba na. Tangin ang nakikipag... Umakas na pa. Ang klaseng mid. Mid daw, mid daw, mid daw. Tangat. 1, up, 2, up, 3, up. Laban, laban, laban. Oh, compress kita, dali. Emish na, right na, right na, right na. Passing right blade. Flashing daw right, oh, tara, angat. 1, up, 2, up. Ako, di Tangina to, nakatapos. nangunguna na naman, oh. Kina-cancel ko na yun ah. Wala di, dami ni tao sa likod. Utang ina mo, namatay tuloy ako. Aray ko, pangina, pati ako namatay. O di. Pasok ka doon sa gitna. Arcane bro. Right pa rin, right. Tara, Dabi, dito ka. Dabi boy, ayaw mo dito, Dabi boy. Wala sinong yung yun eh. Laban. 1, up, 2, up. Ready, image tayo. 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Mid, angat. Nasaan yung dulong yun? Laban pa, ang dami pa oh. Oh, compress kit na ulit, dali. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na numero 6, 5, 4, 3, 2, 1. Itable na lahat yan. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Uy, Diablo. Gire-revive na, oh. Laban lang. Pumasok pa ata. Wala na. 8, Tigas, bro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban lang. Meron pa? Wala na. Compress, ready. Dali. Compress kit na. Image mo ron. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip. Uy, anong ginawa mo? 1, up, 2, up. Baba na agad kung walang kalaban. Tara. Right. Angat. 1. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Numero, pwede na. 1, up. Aray ko, wow. Ay, Kinakina, patay ako. kiting ako, Day. Ano? Papasok pa supremacy ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, up,
3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban. Show pa, oh. O, compress target na. Dali. Compress. Compress po. Tara. Ito, Sabi na tayo, oh. Tara, baba tayo. Baba, laser. Lower, L. Lower left, dali. Oh, kailangan patay ka na mo, Lawrence. Pwede rin ako. Angat tayo mid. Ito ba, oh, NYPD. 1, up. Angat tayo mid. Angat mid. Oh, namatay pa. Kaya ito, nag-make na kami. Oh. Lawrence, oh. Pasok mid. Wait lang. Ayun na defiance ha. Sa baba nyo ha. 3, 2, 1. Tara, lower R muna. Banat lower R. Banat lahat. 3, 2, 1. R2. Epo. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Nung. F12 na nung. Okay. Ito pa. R2 pa. Ba, sumisigaw rin pala yun. Sumigaw yung iyakin na. Joke lang. Iyakin daw. Sira ulo. Dikit, may saya kayo na. Tigit. Eh, may Gago, style. may Eh, ba? pipi. Mini. Oh, ginangina mo. Kasi nandun ang job. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. Baba na. Swerte ko naman dun. Ito mamala sa likod, gago. Angat gitna to eh. Hangin. Angat. Ang ina mo naman. Pasok lang mid ha. May defiance pa. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan. Defiance. Dami ko gets. Dami kong gets. Marami pa mid. Dikit ka na gitna akin. Compress. MH, rapa left na. Clashing left. Ang dami. Five, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Itong inong yun, Ang ka naman tayo. dyan sa box. Sakto. Laban pa, yan po. Ang dami pa sa ano. L2 pa. Ang ina mo. Hey! Ay! Pasok lang left. Ayaw mo dito, Dabby Boy. Dikit ah. Yan po. MH, Ryan yun mag-clashing yung dalawang yan. Tara, baba tayo. Mid. Angat. 1, up.
2, up. Sabi ng angat, tayo ba umangat? Mga jablo. Mga blue jab. NYPD pa, NYPD pa. Ako namatay. MH yan! Compress ka. Sige, Doy. Baba. Left. Maangat sila bro. Gagawin nyo sa angat. NSA L1 ha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Nasa ito kami bro. 1. Sagarin nyo na. Likod natin NS to, yan dami. Likod gago, may zombie. Sabi sa inyo, NS eh, likod eh. Takbo mo kayo. Kaya nyo pa ubusin. Saan yun? Hindi ko nakita. Pasok left. Taligad. Saan tayo bro? Left, bro. Palag na. 3, 2, 1, NS, ano? Baba na agad ha, baba na agad. Try. Gago ka? Puchang ina mo ka? Bagsak ang ulo. Swerte ka. Huwag na, Doy. Yung missing. Marami pa, numero pa, ang dami pa dito. Putang, patay na naman ako. Kaya, Ano ka na, Doy? Wow bro! Parang ang lambot na itong account na to. Si Aaron kasi. Pangatang account mo. Ang pangit. Please, may account. oh. Sorry. Yung gitna. Sige, to, MH ya. In-image nung wala ka. Hindi ako nag-damage, gago. Tara na, baba na. Uy, marami. Ito, mid. Pinang ina mo, nasagip pa ako dun. Ay, putang ina mo, puda. 8, 7, 6, 5, 4. Eh pa, NS oh. 2, 1. Dali ko naman patayin. Parang nanlambot nga. Parang kailangan ng RB ah. Right. Pakapasok lang nito. 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up. Laban lang. 1, up, 2, up, 3, up. Sa may gate pa nga, ang dami pa sa dito. Putang ina mo. O, compress tayo right. Compress lang. Ready. MH, 3, 2, 1, baba. Okay lang yun mo. Ready pa lang, bumaba na agad. Ang ina kayo nung iw yun. Mid. Angat. Ito. Kaya tumiiw agad. Ano, NB oh. 3, 2, 1, tra. May right ulit ha. Ayan oh. 1, up. 2, up. 3, up. Sa atrasan kayo, mga Diablo. Bumaba, may iwa ko. Ayos.
Laban, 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 laban! Lagi ako may BA. Ang tangan mo siya, okay ka. Uy. Ayun, wala. Aray! Ayan pa, numero pa! Mid, mid, mid! Pasok yung mid, pasok yung mga namatay na mid. Pasok mid, angat mid, angat mid, angat mid yung mga nabuhay dyan, oh. Doy, may meron ka ba eh. Reso mo. Andyan ako. Tang ina, nahagip pa ako dun. Yun lang, cancel. Sinalubong gag. Galing ibigaon, bro. Siyempre, bigaon yan eh. Si Goldfish yan eh. Ayun pa. May miss pa, Doy. Ano, game na. 3, 2, 1, tara. Left, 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 left. Meron? Left, ano? 8, 7, 6, 5. Si Lactosa, nakabihin na si Lactosa. Pwede na, numero 1, up, 2, up, 3, up, likod pa, Defiance, gago. 1, Ang ino mo. up, 2, up, 3, Parang up. tinagaytaan ng truck ah. Ano na to? Oy, Grabe, bro. laki na mo, Mga bro. na, huwag niyo akong dikitan. Gago. Tang ina mo. NS pala, gang. Laban pa, laban pa, laban pa. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, tara, baba. Angat right, angat, angat. Kakasar, oh. 1, up. Kakasar talaga. Kita mo. Tang ng slide to. Gago. Kaya nga eh. Bangon ka ulit. Alam mo, masyado ka eh. Compress, compress. MH. 3, 2, 1. Tara, push. May miss pa, bro. Doy, may video Putang na, pa. cancel dado. Wala mid, wala mid, wala mid. Left, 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 left. Oh, huwag niyo ko iwan. Angat, angat, angat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1. Up. 2. Up. Saan ka namatay? Doy, sa box, Doy, dulo. Reso mo kabilis. Ang tanga mo, alam mo may mga kalaban dyan. Pinakancel na naman ako. Ay, bobo talaga! Sabi mo na cancel ka, ang bobo mo. Ang tanga. Nandi ni Aaron, papare. MS mo! Pasiti naman. Bala, bala. Gago, nakatayo. Boom. Oh, namatay sila ako, hindi. Swerte. Angat, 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 angat! May nag-auto ba? Wala ka lagi tayo sa atin. MH, ready? 3, 2, 1, tara, baba! Mapapa. To left, po left, left, left. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na yan, Doy. 1, up, 2, up. Bawi. Ano, una pa ako. Ano ba yun? Baba na, wala nang kalaban. Tara, ito. 1, up. Hanggang, ito pa, Defiance, pamid. Namatay na naman ang ninong ko. Angat mid lahat, angat.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Laban, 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 laban. Wala tayong mix ron. Ginamit ko sa kanal. Tangina, nakita ako ng EXO. Ha? Pasok lang mid, pasok lang mid. Tangina, umuulan ng city sa party ah. Kakampi o kalaban. Kada may papasok, may city eh. Tawag sa akin. Baba nyo na, baba nyo na, baba nyo na, baba nyo na. Ayan o, 1, up, NS, 2, up, 3, up, 4, up, Ardaw, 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 Ardaw. Tarakol! Dagan, Chuy! 1, up, 2, up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alam ko, hindi ka nakapreso. Bukin na ka nakapreso. Ulo, tama na nyo, wala kayong damage. 1, up, 2, up, 3, up. Pwede magpakita. Pasok lang dito guys. Yan po, yan po. Yan, tsaka bihin na. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Pamid, pamid. 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. NS. Baba na, baba na ulit. Eh na, NPD. 1, up, Aroy ko, tangin na. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. O, compress mid lang muna, mid lang muna, mid lang muna. Marami namatay sa atin. Mid lang muna guys, mid lang muna, mid lang muna. Dagan, Joy. Dagan, Chuy! MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Image pa lang yan. NPD, likod na. Okay, baba, nakat. NPD, Ito ba, NPD. NPD? Wala ko. Sayang yun. Yan, tsaka BA. Nasaan na yung mga kape natin? Gate, tsaka BA. Nasa right na sila. Right, ang dami right. Sobrang dami sa right. Papunta na right, punta na right, punta na right. Uy, go. Kumbo ka nun. Ay, tangina talaga. Angat. Dami pa dito ha. Ayos mo nga, Doy. Cancel doy. MH? Sige na. Tara, baba. One up. Image pa ba yun? Wala ka image. Saan na kayo? Left? Tingko. Ina-cancel pa, gago.
N5, 1 up, 2 up, 3 up. Push nyo nga, i-push nyo nga. Emission nyo, tapos push nyo. Wala na, ito na lang dito. L1 na lang, L1 na lang, L1 na lang. 5, 4, 3, 2, 1. NS, pwede na. 1 up, ay numero pala. 2 up, 3 up, 4 up. Laban lang dito, laban lang, laban lang, laban lang. Oh, wala mo nang bababa. Wala mo nang bababa. Tapos na lahat, naka-BA. MH pala. Bro, baba ka ng babay. Sabi ko wala mo nang bababay. Tuno ko na tuloy. Ano galit bro? Napatay na yung likod natin. Patay din ako. Right, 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 right. Angat tayo right. Hello? Lahat na ano to eh. Bakit labi to eh. Laban lang, laban lang. Ikaw na naman to eh. 7, 6, 5, 4, Bigat, bro. 3, 2, 1. Palag! Go, di mo pigilan. Ay, first time yan. Bakit bibilihin yan? Sayang yan. Sayang ang costume. First time yan. Sayang ang costume. Pipigilan, no, nong. Oo. Pasok right, pasok right, pasok right, pasok right. Wala ko MH to eh. 3, 2, 1. MH na, tara, baba na. Putang Putang ina mo. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Inbol pa ako. Mid. Uy, Hanabi, hayop ka. Hindi mga Ano na kaya? Tol, huwag ko labot na tol. Aray ko, gago. Busog. May siya, doy. Hindi ako pa. Left na. Dangin na. Sobrang haba natin. Ito bro. Papasok lang. Numero. 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up, 2, Ito, ting up, natin. 3, Wag. up. Ay, nahaba. Patay nyo kaya. Push nyo. 1, up, 2. Oh, sanad. Nadali. Hindi sila nakatumawa Ubusin doon sa tayo yan. Ubusin tayo yan. Promise. Ubusin natin yan. Okay na kami. Compress. 5, 4, 3, 2, 1. May image ka ron? Tara, image mo. Numero nasa ano ah. Bumuli ang ron. May siya ko tanga. Laser daw. Laser. Allah. Scouter na nga kayo. Ayaw pang Ayan. mag-laser. Sayang gamit si CG. Hindi pumasok yung gamit niya. Walang tun talaga yung mga sigla to. Walang palo. Saan papasok? Mid. Benta. Angat kayo mid. Diyan ka. Yun to.
Hindi ako makagalaw. Ano yung pala? Angat mid, angat mid, angat mid, angat mid, angat mid. Bullshit! Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Dikit na po, dikit na po. MH, ano? Tara. Hindi naman nagsisink yan. Right. Ito right, Right, on. Angat. 1, up, 2, up, 7, 6. Numero, pwede na yan. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Bullshit talaga, oh. Okay, Mitch. Mitch mo ron. Nasiti ako. Hinihira pa ako. Adubio, Artosa, nakabihin na. Oh. Hindi, bro. Infinity, nakabihin na. Gago ba din? Pinapatay ko kasi hindi mapatay. Compress, compress, compress. MH, tara, baba na. Tangin ako sing-sing. Sa atin nakapwesto. Mid, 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 mid. Angkat. Ay, salamat, bro. Dami ko ng deaths, bro. Oh, ito ko bro. Compress, ready. MH, tara, tara, baba. Left. Pa left, pa right. Left, left, left. On the tight. Angat na, angat na, angat na, angat na, angat na. Putang ina mo, naka-answer. Hindi dito. Ang mga loko. Hindi ako makapesta ng maganda. Pasok yung sigang puta, hindi ko may santa. Ilagyan. I-compress nyo nga dito, Doy. I-compress nyo dito, dito, dito. Mas macro ko. Saka na, baba na, baba na, baba na, baba na. Putang ina, sing talaga. Nice Ay, one, gago pare. kaya rin. Baba na, baba na, baba na, baba na, baba na. Ubus. Right, right, right. Kulit ng uwi, gago. Kahit mag-isa na lang, oh. Hindi ah, likod niya. May PG, putang ina mo takbo. Ino talaga. 23 Defiance. Gago, 2 minutes na lang pala. Right, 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 right. Dali, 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 dali. Right, right, right. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, angat na. Angat, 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 angat. Angat po, R2, R2. Naubos na, nabawasan na natin pa yan. Dali, dali, angat, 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 angat. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok, pasok, OT. Gago, niya pa 1, up, 2, up. Gago, nagsabay-sabay. OT, OT, OT. Pumin lang ina mo. Kaya pa. Kunti natin, Beng. Mid, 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 mid. Pasok mid, pasok mid. Kaya, kaya, kaya. MH mo lang. 5, 4, 3, 2, 1. Ako, boy. MH ko. SQ, Ako na ako. SQ. Tara, dali. SQ, SQ. Baka? Oo, Ano, sige, diabot? diretso nyo. SU. Yabot, boy. Yabot, yabot, bro. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, baka umabot. Balatan nyo na lahat! Nagsabay kasi. Yung problema. Oh, Guys. Aaron, basok mid. Mag-TPU tayo.
Putang ina, di umabot. Nung nagsalita sa akin ng minuto, 2 minutes na lang pala yun. Nice game, nice game. Gagong engineer yun. Tada! Sabi ko na lang yung sa bro. After war. Saan? After war na lang bro.